Hello guys, once again welcome back to my another video. Aji toh ekta afsos kotha loina ahi ase de. Like, kina hobo, SBI bank phale para message ahina, etu link te dabaise koile, like, hack kurina tai khan eneka cholai thake WhatsApp, contact khan ki ki khan bi na. Moi screen te show kuribo etu ase. Moi la kokai la account aji morning etia hack kurise de. Emergency ke bana la ase moi video tu. To etu SBI bank phale para message apni ke eneka aise koile, pick na kuribi de. Na dababi. Dabaise koile apni la WhatsApp number aru ki ki khan bank puisa bi loi loise. Tai la bank puisa bi. To eneka message aise koile kunba bi na dababi de. Please morom para apni khan hoshiyar kurina rakhibi. Bhal para apni khan kina kobo, bhabna kurina na thakibi. Kile mane etu tu sob manu la aru hack kuri ase koile bhal nai na. To etia group te bi ki ki la group khan ke bi eneka message kuri thake. Etu hack kura la account para na. Bosti la group te bi eneka text kuri thake. Etu already hack kurise etu la account. To etu karne koa la ase sob manu hoshiyar kurina thakibi de koina tu janai dise aru etu message tu sob manu ke share, ekjon ekjon ke share kuri dibi de koina janai dise. Thank you.